Takulandirani kucheza kwathu kwapadera. Lero tikucheza ndi Justice ANNABEL MTALIMANJA amene ndi mkulu wa bungwe loyendetsa zisankho kuno ku Malawi la Malawi Electoral Commission MEC. Ndakulandirani programu iyi. Zikomo kwambiri ndathokoza Joabu potilandira ku programu iyi. 16 September 2025 Malawi akupita kukaponya voti ngati zonse zingayende bwino. Tikufuna tidzoti tikuyankhula pano kumbali ya zinthu zokonzekeretsa kuti tikaponye voti chaka chamawa zili pati. Ya izokonzekera ndithu zikuyenda ndipo tapita patsogolo chifukwa mmene mwafotokozera kuvota ndi pa 16 September. Ngati ndikuwerenga bwino lero ndo tikutsala masiku 339. Panopa chimene tikukonzekera ndikalembera kuti anthu akalembetse mkalembera wa voti. Ndiye kuti pamene tikukonzekera kuti ma centers athu onse akhale kuti zonse zili bwino komanso tikumema anthu chifukwa tikupanda kubwera anthu ozalembetsa ndoti siziyenda. Tikumema anthu kuti abwere ndithu tikatsegula ma centers abwere azalembetse komanso tikukonza kuti anzathu azipani titumizire mayina amamonita ma political party representatives kuti abwere atipatse mayina kuti kodata azakhale kuma center ndi ndani komanso tikukonza za transport kuti nanga sema center ndi madera timafikira kutali pena paliponse ndiye kuti transport logistics tikonza motani nkhani za mafuta komanso mashine athu amene takagwiritse ntchito zonse zili motani. Pali magawo angapo amene amatsatidwa tikudziwa kuti pali imene amaiti pilot phase yoti mukufuna kungoyeserera kena kumanena kuti apa tsopano tikuyamba ndipo amene tikuwalemba apa ndi amene akaponye voti. Pilot yachitika kale komanso kalembera weniweniyo akuyamba liti? Chabwino pilot yachitika. Pilot tinapanga pa 13 September kufikira pa 19 September. Tinapanga makonsolo 8 tinangosankha makonsolo ochepa. Timatsatira malo kuti ndikozizira bwanji kotentha bwanji misewu ili motani komanso connectivity ndi internet network zili motani. Pilot imeneyi tinapanga chifukwa munga mukudziwa tagula makina atsopano amene tikuatcha kuti ma EMDs. Ndiye timafuna kuti tiyese makinawo kuti kudagwira ntchito bwanji nanga sindatsopano sitinafuna kuti tingoatenga ndikuyamba akalembera weniweni zikanathiwapeza kuti munapeleka mavuto ena ndi ena. Ndiye timayesezera kuti tikaone kuti kodi makina agwira bwanji ndipo tanoti chinali chabwino kupanga choncho chifukwa tinaona kuti makina aja anapezeka kuti makamera anali ndi kavuto pang'ono amatha kuvuti ama operators amavutika kuti ajambule anthu ena ndi ena chifukwa cha ma settings imene analili pa makinawo. Ndiye poona zimenezi makina aja awakhonzanso ndipo panopa akujambula bwinobwino mokuti ndekuti mwezo esezera zibasi zatha. Kalembedwe kachaka chino kakusiyana bwanji ndi meta khati kuchitira ena madaba kuti ulendo wina losewa tikayesere kuti mesa tinene kuti panokuti nadziwa basi tizingoyamba kulemba basi. So apapo mukamba za njira ya makono imene anthu agwiritsa ntchito tikamakalembetsa zikusiyana bwanji ndi njira imene tinagwiritsa ntchito ulendo wapitawo? Pambuyo paja timagwiritsa biometric voter registration kit. Kamakhala ngati kasutukesi ndithu kakakulu about 13 kilograms. Ndiye panopa tachoka ku makina amene aja tagula makina ndakakang'ono kwambiri kam'manja. Ndiko kuti it's about 4 kilograms m'manja amweti. Komanso kamene koko ndiko kuti mumadziwa technology imanka ikusintha ningati kuti mwina unali ndi mose ndiye wagula smartphone iti ngoyerekeza ende kakaka ndithu ndikabwino ndikapotable komanso ndikuti kamagwira ntchito mwansanga kusonyeza kuti operator akhoza ngoti tatha ndikuti wamaliza iti wampanga register munthu komanso ka machine kamene kakutilola kuti titenge ma details amunthu sotu pali ma fingerprints komanso tikujambula nkhope kuti munthu akabwera tizidziwa ndikuti wafika ndi Joabu ma fingerprints nanga si fingerprint ali ndi yake kulibe zokuti yanu ndi anga kufanana. Komanso tikutenga ma details ngati munthu ali ndi ulumali tizifunsa kuti kodi muli ndi ulumali uliwonse umene ungakupangina affect mukamaponya voti. Information imene ndi ya voluntary sitikunkakamiza munthu.
koma cholinga tufuna kuti tidziwe kuti kodi pa center yapachigoneka for example pali anthu aulumali oti asamatha kuona ndi angati kuti tikamaka printa ma ballot paper timaprinta a braille madziwa anzathu amene saona amagwiritsa ntchito braille ndi timaprinta a braille kuti munthu amene satha kupenya uja akathe kuponyabe voti yekha akayigwira ballot paper ya braille ija ndikuyiwerenga bwinobwino ndikuponya voti. Mwina pali anthu ena aulumali oti kuyenda ndikuvutikira tionetsetse kuti pa centapo pakhale mayendedwe oyenerera nkuna tikufuna information imeneyi kuti tithandizire. Titenganso ngati munthu angalole kupereka ma phone number ndi ma email address cholinga tifuna kuti tizitumiza mauthenga ophunzitsa anthu zachisankho komanso information imene ndi voluntary sikuti tikukakamiza munthu ngati angafune apereka. Ndinaona nkhani yokhudzana ndi kampani imene mwayisankha kapena imene mwayipatsa ntchito yoti ipereke ma electronic management device amenewa ya Smartmatic. Anthu ena akuyikayikira kuti si kampani yolongosoka komanso mbiri yake si yabwino yayi kuti ikhoza kugwira ntchito imeneyi chifukwa ena kuti yakhala ikukhudzidwa ndi nkhani zobera zisankho m'mayiko ena. Ino nkhani imeneyi mukuyidziwa? Nkhani yodayimva ndipo platform for investigative journalism anatipeza ndithu kuzafunsa kuti kodi zimene zinayenda bwanji. Ndifotokoze motere choyambirira meki ngati bungwe loti linakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino timatsatira malamulo a dziko lino mukakhati mufuna mpeze contract mupereke service contract ndiye bungwe la meki litakhala pansi kuti tikufuna tigule mamashina anyuwani linatsatira procurement ndondomeko ya boma. Choyambirira inafunsa ku PPDA kuti tikufuna tipange chonchi tipange bwanji. PPDA inaperekera upangiri wake ndi no objection ndipo tenda inaperekedwa. Makampani amene analipo atatu Smartmatic ndi makampani ena awiri. Kampani imodzi sinayankhe ndi kuyankha komwe. Kampani inayo inafotokoza kuti apanga withdraw sapanga nawo compete in the process. Ndifotokoza mosemu kuti meki inayenda ndithu ndondomeko ya boma. Komanso ako ACB anafunsidwa malinga ndi ndondomeko imafunika kukhalira onsewa anapanga clear. Komanso kunachitika due diligence. Kufufuza ndithu eti kuti kodi kampani ndi abwinobwino so meki sinangodzuka kuti abasi Smartmatic bwerani kuno tikupatseni contract eti izozozo kuti unali nkhani zina ndi kamba koma ine ndilibe umboni ndifuna ndifotokoze motero eti komano nkhanizo tazimva koma ndimafuna ndinenenso kuti Smartmatic yagwirako ntchito ku Zambia bwinobwino zisankho kuyenda bwinobwino. Yendanso ku Kenya of course kunali mavuto ena ndi ena komanso ku Venezuela ku Philippines komanso ku Uganda ku mbali za kunozeti mukaona kwina zinayenda bwino kwina kwakuti kuli nkhani poti ni nkhani za ku court ndikhala a bit hesitant kuti ndifotokoze zambiri koma ndinene kuti kunachitika due diligence ndithu and nkhani zinazo mukazitsatira amene ndawerengera kufotokoza kuti zinali za bribery. So mukaona bribery ndi kumene kunoko zayendera contract yo inadusa ndondomeko bwinobwino and palibe amene wapanga report olwanena kuti officer wina aliyese wa meki anayilandirako kanthu kapena waku PPDA kapena waku ACB kuti analandirapo kenakake ti palibe chimene chatuluka chachoncho. Ndi mafunso angapo poyamba mwanena kuti munapanga approach makampani atatu kuwauza kuti pali ntchito iyi yofunika igwiridwe ndipo timafuna kuti mutipatse kandi ma quotation kandi chani. Makampani atatu amenewa anasankhidwa ndi meki kapena panali ena amene anapanga approach makampani atatu? Inali kuti meki yafufuza kuti kodi chimene tikufunachi amene angapangene ndani. So mukudziwa ma election management bodies magwira ntchito limodzi ngati kunoko ku sadiki kuno tili ndi tingoti bungwe eti limene limakhala ma election management bodies ambali za maiko akuno komanso timagwira ntchito ndi anzathu pali ma network osiyanasiyana ndi matha kuonanso eti kuti atufuna tipange chonchi awa anayenda bwanji kwandu kamba pa due diligence pacha. Tsopano mwapeza amene wawa zinatheka bwanji kuti pa atatuwa
imodzi yokha ndimene akwanitsa kupereka. Sizodabwitsa kuti ena awiri wachinavuta ndi chani ngati inuyo powasakapo kapena powapanga approach munali ndi umboni onena kuti awakhoza kukwanitsa. Ino ndi nthawi yoti apange bid ena akunena kuti ife silipanga ena akuti pazifukwa izi yakuyapo zoti yatsala ndi cheni imodzi. Tinafufuza bwino pamenepo. Sitingafotokozerere nawo kuti akana chifukwa chani. You know it's a business transaction pamakhala different considerations. Mwina pofufuza nkhani pofufusa mafunso meme kuti fusira ameki mwina kampani yonse kuifusa kuti inuyo anakupanga na approach munakana chifukwa chani fati kakamba ife tikhala ngati somnati kwayika mawu mkamwa koma tisanakafuse tikhoza kuganiza kuti mwina posankhapo mudadziwiratu kuti patatu awawa uyu ndi uyu sakwanitsa amene adzakwanitse ndi uyu ndiye tilenga atatu atizikhanga ndi atatu koma weni ndi uyo. Ayi sichoncho olo mutaona ndithu documentation ilipo process yonse is properly documented. You see kuti sikuti there was handpicking like you are suggesting it. Kunali bwanji kutenga makampani opitirira atatu zimaletsedwa kutengera kuti mwina atatu omene timadziwira procurement mukamatenga ma quotation atatu ndithu. Tsopano apapa tikungosakasaka kuti anthu atipatse ndiye tikhale okonzeka kuti mwina ena alephera tipeze kuti atsala ndi awiri kapena imodzi nkutengera ochuluka pa ochulukacha nkudzatengapo atatu nkuna kuti tiyeni tigwire ntchito ndi yawo. Zikhoza kutheka kuti mupeze makampani 10. Zikhoza kutheka sokuti mupeze makampani 3. Sokuti mukapeza 3 ndikuti zalakwika. Pano pachifukwa kuti mwina we are looking with hindsight ndezi kumufusa munasankha bwanji atatu. Koma pa nthawi imeneyo sikuti panali chinthu cholakwika chifukwa chokuti palibe requirement kuti yayi for this type of contract mupeze 12. Tsopano zili choncho kutapeza kuti awiri alephera amodzi okhanda amene akwanitsa sikunali kotheka kuti mwina ndezikhanga tilupanga single sourcing bwanji tiyimitsekaye tiloleso ena amene akhoza for awiri awazakanika mwina ena alowepo koma apapa munangopitiriza bendi smartmatic. Iyi inali kuti process yayambika ikuyenda and awawa akupereka zinthu zawo and PPDA amene ali amaperekera upangiri anena kuti mukhoza kupitiriza palibe voto linalililonse. So PPDA inavomereza kuti apitiriza. Inavomereza ndithu. Because it sounds like single sourcing itu kwa ine mene zilimo itangofika poti makampani awiri nawo alephera nawo panaipo soti mukusankha yayo kuti automatically mwapanga decide kuti we work with this one. Kona ndikunena kuti mukati muone the trail process zonse zinayenda bwinobwino. Kukanakhala kuti smartmatic isingakwanitse ntchitoyo process ikanayambiranso wani ndiye zinali bwanji kungoyambiranso kutengera kuti mwina kutsogolo kuti kapeza kuti sangakwanitse tikonzekereretu mmene ndikunenera nangasi pano patafika pano mafunso akufunsidwa ndeti kukamba zimezi koma inoyo mwachita ku procurement iso amshuwa ku kampani kwano zikamayenda kuti process ikuyenda bwinobwino palibe chimene chikuoneka kuti chikuoneka cholakwika palibe red flag mapitiriza bwinobwino ndiye kuti apapa Smartmatic was duly contracted by Malawi Electoral Commission. Chabwino. Kumbali ya Smartmatic ngati kampani mwana kuti munafufuza bwinobwino munagwira ntchito so ndi mabungwe ena amene amayendetsa zisankho kwafuso tikodawa mukwadziwa bwanji pakufufuzapo simunamveko zonena kuti ku Kenya kampani imene inadzetsa mpungwepungwe chifukwa anthu amanena zoti kampani yapanga upo ndi chipani cholamula kuti abere zisankho ngakhalenso ku Ugandaso kunavutanso kwambiri chifukwa cha kampani yomweyi simunazipeze zimenezo. Choyamba ndisapange conclude kuti zinapangidwa conclude choncho tingokamba za ma allegations. I am mindful not to make statements of concluding as matters of fact tipange choncho koma like I've said due diligence inachitika and chilichonse chinapanga check bwinobwino that's why contract inapitirira mpaka ukafika kumalizira. Mori ndinokhulira kuti kampani imene ndi kampani yolongosoka ndipo igwira ntchito yake bwino lomwe kuno kumalawi. Ineyo ndokhulira kuti kampani igwira ntchito chifukwa tionenso kuti election management is a project. It's not one isolated thing. Smartmatic sikugwira ntchito yokha ikupanga supply the machines. There are also other factors that zakumalawi kunoko so tili ndi ifeyo ngati abungwe la Malawi Electoral Commission sitimagwira tokha mu ntchitoyi timayenda ndi ma stakeholders
there are so many factors at play. Ndiye tisangoyang'ana smartmatic in isolation, tiyang'ane ma components onse amene alipo kuti kodi framework yathu ya malamulo ndiyotani, kodi Malawi Electoral Commission ikugwira ntchito bwanji, ma stakeholders athu amene timayenda nawo tikuyenda nawo pano ndipo tiyenda nawo ndithu mpaka tsiku loponya voti, kuwerengera kuja mpaka kulengeza tikuyenda limodzi. Tiyang'ane all these factors, tisangoyang'ana one component in isolation, chifukwa tikachotsa mbali imodzi ndikuti pativota penapake. Panali pempho kuchokera ku zipani zina zimene zimanena kuti bwanji mutipatse mwayi onena kuti tikhalenso ndi akatswiri athu amene amadziwa za makina ngati amenewa kapena za ICT, kuti pamene mukugwira nawo ntchito kandi kampani imeneyi kamukupanga zina zilizonse ifeyo tizikakhala tikufufuza nawo kapena tikuona nawo kuti titsimikize kuti palibe chachinyengo china chilichonse chimene chikuchitika pa Chingerezi amati election management system. Inuyo mukhoza kuvomera zimenezo? Ndifotokoze motere, choyamba mmene timagula makina ma stakeholders athu timayenda nawo limodzi. Bungwe la makina adziwitsa tifuna tigule machine, process ija ikuyenda, machine aja abwera. Pokalandiranso anawuzidwa, ena anabwera kukalandira machine ku airport. Machine aja atabwera tinayika ndondomeko ndithu quite elaborate in July and August. Kuyendera zipani zonse kubwera ndikumaonetsa kuti machine aja ndi awa, chimaoneka chonchi, chili ndizi komanso chimagwira ntchito mwachonchi. Security yathu takhonza motere. Of course pa security posoti tingalowe mkati kwambiri, nanga sindi security tikayamba kufotokoza kuti a security ndiyotero ndoti chonse chili pambalambanda. Komanso tinakhala ndi session yapadera, tinawuza zipani zonse kuti mutibweretsere akatswiri anu a ICT, abwera azakhale ndi ICT aku commission, afotokozere ngati technicians at the technical level kuti machine beyond just chimene mukuonachi zimayenda motere. Even development partners, ma CSOs onse anadziwitsidwa ndithu kuti zikuyenda motere. Ndafotokoza izizi kuti tipereke background tikuchokera kutiko. Ndiye funso ilili likubwerali kuti akufuna akatswiri a ICT kuti abwera azaone system kuti ikuyenda bwanji, pamenepo potanena kuti ayi, chifukwa chokuti their security protocols mmene momomo kuti kodi data yathu ikhala itetezedwa bwanji. Inu ndine tikudziwa kuti tili ndi pali ma interest osiyana in the system. Ndiye sitingabwere ndikunena kuti chimodzimodzi inu yokhomo lanu simungamanene simungayime pa Zodiac manena ineyo ndipo Joabu kunyumba kwanga ndili ndi loko hotere kiwa kama lowa amatere city matero. Koma what we are saying is the products from the system are open to audit. So tiyambire ndi kaundola wa vote anthu alembetsa our stakeholders azikhala ndi mwayi oona kuti kodi voter register ikuyenda bwanji kuyambirira. So day 1 ya kalembera wa vote inuyo tingoyerekeza ndi monitor wa chipani X muli ololedwa kubwera ndikumaona kuti kodi anthu akulembetsa motani, ndikuti muziwerengaso inuyo kuti day 1 palembedwa anthu 20. Tikamatseka center 4 PM chimashini chija chizitulusa report, tiziprinta ma report we are calling it a daily statistic report. Chizitha kunena kuti lero taprinta anthu 20 ndikuti aliyense akamachoka anyamula kasilipi kaja day 2 choncho. Tikamamaliza phase ijaso ndikuti we have end of phase report imene titapereke kwa our stakeholders. Tikazamalizaso voter register yonse izakhalanso kuti it's available for inspection. Kusonyeza kuti there is room to verify the register kuti ili motani. Chimodzimodzinso tikazafika kuma results chimodzimodzinso. Izozo ndizomveka komano pachichewa mati kupewa kuposa kuchiza. Zimene mukunenazo zikuveka ngati kuchiza osati kupewa yayi. Anthuwa akufuna apewe chifukwa mmene mwaneneramo
mukunena kuti tapanga ndiye marizati ndi amukhoza panga verify tinene kuti atati papezeka vuto pamene papa ndiye kuti mufunika kuti mubwererenso kuti muchitenso pamene anthu zimene akuyimphaniza kuti tizionera limodzi kuti ngati pali chinthu cholakwa imene tikuchiona chokayikitsa tikonzeretu nthawi imeneyoyo kuti marizati amene akatuluka mapeto akhale otidi ndi wovomerezeka mwinanso sitikafunikanso kupanganso verify ifatiza kuti imene timapanga izi ife tikuzidziwa zayenda chonchi koma zimene kunenazo kumapeto anthu atati akapanga flag ma issues kuti apa sitikuonapo bwino apa sitikuonapo bwino inu ngati electoral commission ndinokonzeka kuti mukabwerezenso ntchito imeneyi mukamvetsetsa kufotokoza kwanga chimene tikunena kuti sitiloleza ndi system chifukwa cha security protocols chifukwa sitikufuna kuti tiyike zonse pambalambanda but the entire process tikuyenda limodzi so munene kuti tamaliza talengeza zisankho chipani X is not happy they will be questioning, I'm imagining, kuti mwina voter register munali ma ghost for example we'll be able to move back and the accurate information also alinayo kale because from day one they are able to track kuti kwalembedwa anthu awa tsiku lakuti kunalembedwa anthu awa and even the entire register the record yeti kuti kwalembedwa anthu angati chizikhala kuti chili available for inspection so we'll be able to work together in real time even to come back kuti we want to check kuti kodi pachigoneka zinalakwika pati we'll be able to walk back chimodzimodzi koma information akhala kuti alinayo kale tione nkhani ya kalembera tsopano kuti munthu akalembetse kodi chimene chikumwenereza munthu kuti akalembetse kuti akavote nawo chaka chamawa pa 16 September ndi chiyani choyambirira ndifotokoze kuti pali magawo awiri choyambirira kodi munthu ololedwa kulembetsa ndi ndani who is eligible choyamba akhale nzika ya ku Malawi kuno ngati sali nzika akhale kuti wakhala mdziko muno zaka 7 ndipo ali ndi chiphaso chovomereza kuti wakhala mdziko muno akhale kuti anakwana zaka 18 zakubadwa ngati sanakwane zaka 18 akhale kuti pakamazafika pa 16 September 2025 wakwana zaka 18 ndoti abweretsenso umboni kuti ineyo ndikamazafika pa tsikulo komanso akhale kuti amakhala kudera kumene afuna kulembetsako akhale kuti anabadwira kapena amakhala kapena amagwira ntchito kapena kuchita business so ngati inuyo mufuna mukalembetsere ndoti inuyo mukhoza kukalembetsa umene munabadwira kumene mmakhala kumene mmagwira ntchito mmachita business ndoti pali zinthu zimenezi choyamba munthu amene iyo nzika yakamapita kovota anyamule chani anyamule chiphaso cha nzika malinga ndi malamulo a dziko lino gawo 12 la malamulo oyendetsera chisankho cha president MP ndi kansala chimafotokoza kuti umboni omuonetsa kuti munthu uyu ndiwoyenereka kuponya kulembetsa mukaondola ndi chiphaso cha nzika chijama tipatsa anzathu ANNABEL chicha ndiye ndifotokozereponso pamene papa chiphasochi si khadi yokha anzathu ANNABEL atiuza kuti chiphaso ndi chikhadi yeniyeni a valid ID card komanso khadi yoti inapanga expire mukakumbukira sometime back kunaperekedwa directive kuti khadi imene inapanga expire itengedwa ngati kuti it's valid until January 2026 mkumezi uchokera ngati munthu yalibe chiphaso cha valid o choti cha expired koma analembetsa mkaundula wa nzika ndipo anampatsa ka receipt kamene kali ndi dzina lake ma details ake komanso kali ndi ID number ya munthuyo ndikuti amene yakhoza kuti aniso kamene koko ndikuvomerezeka akhoza kuvota napo mwandimvetsetsa pamenepa koma pali munthu wina amene zonsezo alibe koma akukwaniritsa ndithu zimene mwanenazi sanalembetse mkaundula wa ujeni amene yoyo ndiye kuti alibe umboni malinga ndi lamuloli ndibwerenze kuti tikuchokera ku lamuloli lamuloli chitofotokozerera kuti umboni kuti uyuyo ndi nzika ndipo ndiwoyenerera kuvota ndi chaunzika ndiye amene sanalembetseko chaunzika ameneyo ndikuti satha kulembetsa mkaundula wa voti komabe munthuyo ali ndi ufulu otakhoza kuvota inde ndithu koma kuti sangalembetse sono lamuloli tiliwerenge limodzi
section 77 ya constitution ndimene manena kuti aliyense ali ndi ufulu oponya vote. Section 12 ndimene imatambasulira ano kuti ufulu kodi tiupanga practice bwanji. Ndiye section 12 ndimene kufotokozera kuti sikuti ndi aliyense amene angathe kuvota ola mwana wakhanda. Amene walikwana zaka 18 ndiye otha kutani kuvota komanso akhale kuti akhale ndi chiphaso. Chiphaso chicha chikupangira umboni chifukwa choti akhoza kubwera munthu wa ku Burundi. Ndangotchula Burundi fandimene abwera mkamwa mwezi. Munawachula Congo. Chabwino akhoza kukhala wa ku US, United States of America kubwera ineyo ndikufuna kutani kuvota. Tidziwa bwanji kuti amene ndi Malawi kapena ayi. Chachani chaunzika ndiye umboni. Munthu atapita ndi afumu ake, afumu kupekera umboni, ndipo afumu ali ndi ID kunoti ineyo ndine nzika ndine mfumu, ID yanga ndi achimwene ali akawa amakhala mmudzi mwanga koma zonse mukunenazo alibe koma imwe mukaonera munthu wankulu akhoza kuvota chonde alembere. Amfumu ndithu tikuwalemekeza ndi agogo athu koma palinga ndi lamuloyi mawu awo sakukwanira chifukwa lamulo likufuna chiphaso chaunzika. Pakhala pali nkhawa kunena kuti ndondomeko yopereka ziphaso zaunzika kapena kulembetsa kumene ikumavuta kwambiri makamaka m'madera ena mdziko lino. Ndipo pena zikumaoneka ngati kuti kuvuta kumeneku sikuti ndikuvuta kwa mmene zinthu zimavutira koma pali ena ake amene akupangitsa dala kunena kuti gulu lina lake kapena anthu okhadi ena lake asakhale ndi mwayi okhala ndi chiphaso chaunzika. Ndi anthu ena ali ndi nkhawa kunena kuti popeza chiphaso imene chikumuloleza munthu kuti akalembetse mkaundula wa voti ndi ichi chiphaso chaunzikachi. Tsopano tikangomulepheretsa kuti apeze mwayi oti akalembetse kumene kuku ndiye kuti ukusotamphera ufulu wake. Inu mukuonapo bwanji pamenepa? Zimenezo tazimva ndithu ndipo dzulo linali ndi meeting ndi nekofu dzana ndi CMD nkhani inali yomweyo ndithu ndipo nkhaniyo ikutuluka. Ndi ankasifa ku NRB koma ifo tikugwira nawo ntchito koma ma meeting monso tinalimo ndi ndifotokoza mmene akufotokozerera. Kukanakhala kukhotera kanati hiyese koma ndifotokoza beti kunena kwa ndiko kuti iwo kalembera sana siye tikunena pano akulembabe kalembera waunzika. Akunena kuti madera muna muli monse kwa DC komanso ma post office amene amagwira mu ntchito akulemba anthu. Ndipo anafotokoza dzuloli kunena kuti alemba makalata kwa ma DC ndi kwa ma TA kuti aitanitsa anthu onse amene sanalembetseko mkaundula waunzika kuti NRB atumizenso anthu kuti akatani akalembe. Kufotokoza amanena kuti wakhala kulemba anthu kuyambira amati 2017 pakati panalinso ndi mop-up exercise. And akunena kuti anthu amapita ndithu ufoza anavomereza kuti kumakhala anthu akukhala kumadandaula kuti madera ena sikunalembedwe anthu. Ndi pamene amafotokozera kuti komatu ifeyo tidakalemba be anthu ndipo talemba makalata awa kuti anthu amene akuona kuti sanalembetse koma ndo oyenekera kuti alembetse abwere akalembetse. Ndi ifeyo kunena kwathu ngati Malawi Electoral Commission ndikopempha kuti ngati alipo munthu amene sanalembetse chaunzika apite sinanga ku NRB anena kuti akulemba anthu eti apite akafikire kwa TA yawo ola apite kwa DC kudera kwawoko ngati akumane ndi mavuto a NRB manambala awo aponyaponye ola apite kwa DC kwawo olo kwa TA wawo kozopita kwa MP wawo eti ukafotokoza kuti komatu ifeyo kunoko ngakhale awo wakukamba izi kunoko sanatitani sanatilembe ndikukhulupirira kuti athandizika. Komanso nthawi ndikuona ngati ilipo lero date ndi 11 tili ndi masiku 10 apapa. Munthu amene sanalembetse akhoza kupita ndithu ndikukafikira kwa DC kuti alembedwe mkaundula. Muja ndafotokozera ifeyo sitikufuna kuti munthu abwere ndi khadi yokha chifukwa munthu akapita kukalembetsa ngati zonse zili zokwanira kumene koko amuvomerezadi ndiye kuti amulemba amuyika mu database ya NRB ampatsa ka receipt kamene kali ndi ID number yake ife ka receipt kaja tikuvomereza
ndiye kuti munthu uyu as long as wapita ku NRB amulemba mu system ampatsa ka receipt ndiye kuti azatha kutani kulembetsa mkalembera wa vote. Tingotsindika pa nkhani yakufunika kolembetsa munthu amene papezeka kuti nyengo yonseyi pa zifukwa zina walephera kuti akalembetse mkaundula wa vote mpaka natipezeke kuti nyengo yadutsa ndiye kuti basi tusadzavota nawo chaka chamawa. Amene iyo ndiye kuti sadzavota nawo chifukwa chokuti ukaponye vote pa 16 September ufuna kuti ukhale mkaundula. Okay. Ukakhala kuti waphonya apapa ndiye kuti zasokoneza. Nangara bwetsa chiphasocho kuti cha national ID kuti cha so tisiyanitse ziphasozi. Chiphaso chaunzika ndi chaunzika. Chiphaso cha chovotera ndi chovotera ndi mwachita bwino mwafusafuso ndinenepo so kuti ANRB malinga ndi malamulo amalemba munthu wa zaka 16 kumapita uko. Ifeyo munthu amene ali ovomerezeka kulembetsa mkaundula komanso kuponya vote ndi wa zaka 18. Zinthu zindizosiyana zangokhala kuti chiphasocho chikugwiritsidwa ntchito ngati umboni. Ndiye zinachitikaso kuma by elections amene tinali nawo kumwansa ndi ku Chilaweni. Ena amabwera ndi chiphaso chaunzika chokha kufotokoza kuti ine ndabwera kuzavota kuwafunsa kuti munalembetsa mkaundula vote ayenda amatulutsa cha chiphaso chaunzika ndi amene kuti mabwenza ndithu kuti iyayi mulibe zokuyenerezani mukufunika kuti mukhale ndi chovotera chiphaso chachani kuti munalembetsa mkaundula wa vote. Ndimamva kuti chisankho cha chaka chamawa chikhala chodula kwambiri kufanizira ndi chisankho cha mbuyo mukumbali ya ndalama zimene tigwiritsa ntchito kuti chisankho chimene chichiteke. Sindidziwa ngati ndizoona komanso kuti chimene chapangitsa kuti chisankho chimene chibwerachi tipezeke kuti ngati dziko taona sindidziwa kuti ngati ndizoona kuti chisankho chimene chibwerechi tigwiritsa ntchito ndalama zochuluka kusiyana ndi zisankho zimene takhala mbuyo. Izozo ndi mwachoncho ndithu famukaona kuti ndalama yathu yasintha mphamvu kuchokera 2019 2020 kufika lero. Komanso mukukumbukira kuti pakatipo bungwe la meki limakhonzaso malire ndipo tikunena pano kwaonjezekereka ma centers or ma registration centers taonjezera 1000 kusonyeza kuti ine ma center ambiri kusiyana ndi mmene tinali kale. Kungonjezera ma center onde kuti ndalama yatani yachuluka kaleti komanso ndikukwera kwa zinthu ndiye kuti ndalama yonso yatani yachulukira. Tsopano kumbali ya kukwera kwa ndalama kumeneko ndikodetsa nkhawa chifukwa chonena kuti panopo malamulo amene tikutsatira tikunena kuti munthu amene apambane akuyenera kuti apeze mavoti opitirira theka la mavoti amene avomerezeka amene anthu aponya ndipo ndizokayikitsa kapena tizikhoza kutheka kuti mwina palibe chipani chimene chipambane chisankho ulendo oyamba ndiyeti padzafunika kuti tiponye voti mwina kawiri. Zona dawo ndimene alili malamulo komanso ife mu plan yathu tikutsata malamulo kusonyeza kuti mu plan yathu tikuona kuti malamulo akunena kuti ngati munthu sanapezeke oti wapambana theka kupitirira ndiye kuti mupangenso chisankho china chachibwereza. Ife mu plan yathu akuyenderanso ndi zomwezo ndiye kuti chifukwa ndi malamulo komanso ife ndi dziko loti timatsatira malamulo komanso tili ndi democracy tikuyenera ndithu kuti ndalama ipezeke nanga si malamulo ndi amene tinakhazikitsa tikufunika kuti tiakwaniritse ndithu. Ndimakonda kunena kuti democracy is not cheap ndiye ndalama ifunika ipezeke ndithu and budgeting yathu ifeyo tikupanga along mmene alili malamulo iti kuti ngati zitatheka kuti chisankho tachititsa sanapezeke amene wapambana president kupitirira theka ndofe ndokhonzeka kuti tipangenso chisankho china. Mwakonzeka bwanji kugwira ntchito ndi anthu ena makamaka ngati maiko ena komanso anthu ena amene amadzachita nawo amadzaonera nawo zisankho zathu kuti atsimikize kuti zikuyenda bwino. Zoona kuti mbuyo makamaka ngati chisankho chimene chapitachi mabungwe ena anafika mpaka nakuona kuti ife mwina sitibweranso kumene kodzaonera nawo zisankho zimenezi koma tikuyenera ndithu kuti tikhale okonzeka kulandira mabungwe amene afuna kudzaonera nawo zisankho zathu. Ndinokonzeka kulandira anthu amenewa? Nzoona ndithu ndife okonzeka chifukwa kuti chimenechi it's not only good practice koma zili m'malamulonso kuti ndi amafunika kuti amene akufuna kuti abwere atidziwitse ndiye kuti tiapange credit ndiye process imeneyo ndithu ilipo
ndiyo kuti amenewa ndithu tizagwira nawo ntchito ngati alokonzeka kuti abwere nanga sitingakakamize koma ngati alokonzeka kubwera ife ndipo okonzekanso kuwalandira ndipo monga ndinafotokozerera kuti ma election management bodies timagwira ntchito limodzi. Part of the networking and collaborating ndi ma observer missions. Ife Amalawi amatiyitana ngati kuli zisankho zimene zikuchitika kuli Namibia, kuli zisankho Botswana, kuli zisankho ndoti atiyitana kuti tikaonerere ifeyonso ndikuti tiyayitana ngati alokonzeka abwera ndithu kuti azaonerere. Malinga ndi programu yanu mukuyenera kukhazikitsa nyengo ya kampeni pa 15 July 2025. Koma panopo kuti ukaona pa ground imene palili paterera kale pa ground ndiye chifukwa chimene makhazikitsira nyengo yochita kampeni ndi chani kwenikweni mina tiyambira pamenepa. Kukhazikitsa nyengo kuja ndikuti pakhale ndondomeko or order tisangokhala zachisawawa nkuna timakhazikitsa koma ndifotokozenso kuti ku office ya registrar of political parties ntchito yawo ndionerera ngati zimene zizizi kuti kodi kampeni iyenda bwanji nde timakhala ngati tinagawana malire. Registrar of political parties akugwira ntchito pano kuonerera kuti kodi zikukhala bwanji. Ifeyo tikakhazikitsa kampeni ndio timakhala ifeyo tayamba ntchito yoonerera kuti kodi kampeni iyenda bwanji. Tili ndi code of conduct for political parties imene imanenerera kuti kodi mukamachita kampeni iyende bwanji. Ifeyo ndoti nthawi imeneyoyo timapanga nokuti code of conduct ija ndi mukamapanga kampeni muyende motere. Komanso pali office ya registrar of political parties okuti nawonso ali ndi gawo lawo. Chifukwa imene fusa kusomera ndiye kuti zilipindulira chani kumene kuti tikukhazikitsa nyengo ya kampeni mu 15 July 2025 pamene atu kampeni anayamba kale. What's the point? Bwanji kungonena kuti basi tiyena tazingoyilowa amene aonera basi amene ali ndalamazo ayambe misonkhano enawo kaya koma kuchionena kuti ayero tsapano tikukhazikitsa andiyeti imwe mukhala mmalo muno mukuona kuti athu kampeni ndi inayamba kale panopo ngakhale kuti tikukhazikitsa phindu lake ndi chani zimenezi. Malamulo timakhazikitsa ndife Amalawi kudzera mwa phungu amalamulo. Tikamaliza chisankho pamakhala nthawi yopanga review kuti zayenda bwanji. Process manager imatha kukathera in legal reform kusintha malamulo. Ndiye tikamaliza nangasema nopasayi kuyenda kale tili mkati mwa ndime sitingasinthe mkati mwa ndime. Koma tikamaliza chisankho 2025 talengeza zonse tamaliza bwinobwino tizakhala ndi nthawi yowunikira kuti kodi chisankho chayenda bwanji. Issue imeneyi ikhoza kutulukanso kuti kodi tikufunika tikhale ndi campaign period kapena tingosiya basi alesa azipanga mmene wayionera. Mmene zili panomu lilipo bungwe limene lili ndi mphamvu yoletsa zipani kuti zisambe kampeni kuti ayidikirane kale. Registrar of political parties. Ndiye kuti misonkhano ya kampeni ikamachitika chonchi popanda kuletsedwa tizidziwa kuti wina wake sakugwira ntchito yake pena pake. Bwanji mwina mutayitana mwafunsa nsakhale ngati ndayankhira komanso ndayika mawu mkamwa amene mwina mutakhala nawonso ka engagement kufunsa kuti kodi zikuyenda bwanji. Zimene mungandiyankha inu ndi zakuti kodi anthu akaona zinthu zodabwitsa pamene chisankho chikuyendera chaka chino kapena titi chaka chamawa mwayika ndondomeko zotani zoti anthu akwanitse kukadandaula kwina kwake kuti asakatenthe kulangere ku nyumba. Funso labwino kwambiri chifukwa tikuvutikanso ndi misinformation anthu kufalitsa mauthenga abodza amene akuti sokonezera zinthu komanso akupanga confuse anthu. Munthu akakhala kuti ali ndi funso kapena aona china chake choti chanchititsa jenkha ife maofisi athu ndotsegula. Komanso tili ndi tsamba la Facebook, tili ndi Twitter, X, komanso tili ndi Instagram, komanso tili ndi mafoni number omwene. Komanso makonsolo tili ndi maofficers. Munthu akhoza kupita ngati sangathe kufikira zonse zindatchulazi akhoza kufikira ndithu ku consolo ndikamufika mupeza officer wa meki ndikamufotokozera kuti ifeyo taona izi ndi izi kuti zikukhala bwanji tatithandizireni. Ndiye kuti officer uja akhoza kuyankha pompo ngati ali ndikuthekera koma ngati sangakwanitsenso ndoti apanga escalate ndithu uthenga uja through our channels.
mwachitapo chani pa madandaulo amene amakhala kupereka amene amakhala kunja kwa dziko lino kuti nawonso azichita nawo vote chifukwa maiko ena zimatheka ndithu anthu kuvotera komweko kugwiritsa ntchito makina amakoona technology muchaka ichi tiziona zikuchitika zimenezi? Zimenezi job sizichitika ndipo mafunso akubwera ndithu anthu amene ali kunja akufunsa koma nangasi chilichonse chimayenda ndi lamulo eti malinga tikukamba pano lamulo palibe lotivomereza kuti tingathe ku anzathu amene ali kunja kuti nawonso akhozotenga nawo gawo muzisankho. Kumaiko ena ali ndi lamulo limapereka kuthekera kwa election management board yakumeneko koyo kuti akhoza pangikapo anthu akhoza kaponya kukalembetsa choyamba komanso kuponya vote mwina kudzera m'maembasi mwawo ola pamakhala njira iti ndikukhulupirira kuti mwina iyi ndi nkhani yokuti ikhoza kuunikidwa tikamaliza chisankho ichichi kuti tikamapanga review kuti kodi tingakhale ndi diaspora voting kuti anzathu amene ali kunja athe kuvota because it has its own attendant issues zoti tizione bwinobwino koma ndi nkhani yokuti yofuna kuunikidwa nangasiwo sonda Malawi koma mmene wakuya pano ndizoti pali kuthekera kuti zikhoza kuchitika ayi palibe lamulo litakhala lili m'malo kumbali yainiyo ngati commission ndikuti tikhoza kupanga plan nangasi chilichonse timakhala ndi operational plan ngati pano patili ndi 2025 operational plan ija imapangidwa kuonerera kuti malamulo akuti chani itakhala kuti lamulo lilipo ndiye kuti ifeyo tikufunika ndithu kuti tipange plan imene ndoti tipange plan komanso tipange budget. Pamene kumaliza kucheza nanu pamakhala nkhawa zakubera nthawi zonse chisankho chikamabwera ndizomveka chifukwa choti mipando imene anthu akupikisana imakhala ikuluikulu zimatheka ndithu kubera chisankho ndizotheka ndithu ndisayankhe kuti kapena ayi nangasi ino ndine kungomva eti kuti kumamva kuti ayi anthu ngati apa pakudandaula ena iyayi mukufuna kubera zisankho nkona mukulimbikira chiphaso cha unzika narrative iliko eti koma chimene ninganeneneyo ndicho kuti feyo ngati Malawi Electoral Commission kufuna kwathu ndikuti tipangitse chisankho choti it's free, fair and credible aliyense anzachivomereze koma ndikanena choncho chisankho chifoti ndi mpikisano pamakhala opambana ndi olephera ndiye nthawi zina pamatha kukhala zokambidwa zambirimbiri sitingapange control zimene anthu akuyankhula koma ifeyo ngati Malawi Electoral Commission timayesetsa kuti ntchito yathu tigwire mo accountable tikhala accountable komanso china chilichonse chimene tikupanga tikhale transparent aliyense azitha kudziwa kuti kodi tikupanga chani tikamapanga chonchi timafuna kuti anthu azitikhulupirira akhale ndi trust in us kuti zimene tikupangazo tikutsatira malamulo komanso ndizovomerezeka komanso kuti palibe zachinyengo zimene zikuchitika pokhala kuti chisankho ndi mpikisano zokamba ndizosalephera koma if we can only try to manage the narrative and to manage my perceptions. Ifeyo ngati Malawi sikuti zingakhale zachilendo nangasi tili ndi umboni umene udakali fresh panopo kuti zimatheka chisankho kubera chifukwa tinapita tinakaponya voti tinapita kunyumba kukagona tinadzutsidwa kuti pitani mukaponyeso voti zinakhala bwanji tinakalembetsa tinatera kuti ayi pakuona kuti pena pake sipanaende bwino andi amene anasokoneza ndi amene amayendetsa chisankho osati ife okavota ya ife tinachita mbali yathu kusenza kuti ndizotheka ndithu kuti komweko ku Electoral Commission ku zinthu simunazendetse bwino tikapezeka kuti tikupemphedwa kuti tipitenso tikayime panzere tikavote ndizotheka ndithu zimenezo zinthu zikachitika mmoyo ulipoti palakwika mmafuna kuti mphunzire maphunziro kuti kodi panalakwika ndi pati ndipo pamene tingakhonze ndi pati ndipo inonso mukhoza ndikhulupirira kuti 2019 zinthu zinasokonekera mpaka zinthu zinapita ku khoti akhoti anawunikira analamula konse ku high court mpaka ku Supreme Court kuchoka kumene kuja kunachoka maphunziro amene anaphunziridwa munaona 2020 chisankho chinayenda bwino chisankho cha 2020 chija mukachionetsetsa maphunziro anachokera ku 2019 iwo of course kuti 2019 zonse zinalakwika panalinso zabwino ndi zabwinozo zinatengedwa maphunziro amene akhoti anaperekera upangiri anatengedwa 2020 zinayenda bwino pachitika ma by elections kuchoka 2020 kufika 2024
kulekeza mu June timene ndi ma by-election omalizira mu July tinali ma by-election omalizira ku Mwansa ndi ku Chilaweni maphunziro aphunziridwa ntchito imene tikugwira panopa tikuyang'ana malamulo komanso tikuyang'ana maphunziro aja kuti paja panalakwika potani ndiye kuti tisayendenso mmene muja tipange bwanji pamene afuna kumvetsetsa chifukwa chonena kuti nthawi imeneja inu munali munthu wamba okavota pano mukuyendetsa chisankho ndi zinthu ziti zimene mukunena kuti zinachitika 2019 ndipo izi sitidzabwerezanso maphunziro amene taphunzira ndi awa fati sangoti ayi maphunziro ngati kuti ndi rocket science yayi ndi zinthu zoti tinaziona ndi zinthu ziti zimene niyo mulokonzeka kuwauza amalawi kuti amalawi nthawi imene ija akhotha anatidzudzula tinalakwitsa izi ndipo ifeyo mmene tikulowa mu chisankho ichi tiyese kuti zimene zisachitikenso ndingokambapo zochepa choyambirira mukaonetsetsa ku khoti kuja mafotokoza kuti pali pena ndi pena malamulo samatsatiridwa to the T pano mukaona ma processes athu china chilichonse pena limene tokhala ngati kuti ndi record yopochoka iya tikuyima pa malamulo nkhani kuchokera umene kuja kuti process yathu ina iliyonse kaya ndi fomu imene tikugwiritsa ntchito kaya ndi setup ya center kaya china chilichonse chokhudza chisankhochi tikuyang'ana kuti lamulo likunena kuti chani then lamulo lija ndikulipangano unpack kuti processes tiyende motere tisangokhala pasi kuti because of convenience and expedience tipanga motere ayi kunali nkhani ya tipex kunapezeka tipex amene malamulo munalibe ifeyo kukhonza kwathu ndikuti chimene lamulo silinanene chisapezeke pa center pathu komanso even kagwiridwe kwa ntchito kandi commission secretariat even ma monitors achipani ma political party representatives tikumanena kuti abwere awiri chifukwa chani chifukwa lamulo ndilimene anena kuti political party representative or independent candidate representative akhale awiri ifeyo so kunena kwathu tikunena kuti akhale yautani awiri mwachitsanzo anthu aonera kuti musayembekezere china chilichonse kubwera kuchokera kwa Justice ANNABEL MTALIMANJA ndaye MCP iro amene aja ndipo MCP yawayika pamene paja kuti akathandize kubera chisankho kuti MCP iyo ipambanenso mu 2025 ndino MCP ineyo choyamba sine wachipani sine wa MCP sine wachipani chilichonse komanso mukaona kuti ndafika bwanji pa mpandopo munachita kusankhidwa process ya malamulo imanena kuti Judicial Services Commission ipange nominate judge to be appointed by the president. Process inaenda ku Judicial Services Commission president anapanga appoint ine nalandira kalata ine ndongopangidwa appoint ntchito sinalembere ndipo mukhoza kufufuza record yanga ine sine wachipani ine am just a judge of the High Court ndikugwira ntchito yanga apa I've always worked in public service and ndagwira ndithu ku judiciary kwa nthawi apa andipanga assign this role ndigwira ntchito yanga tenya amene imayendera pamene tazathereponso ndipo mwepo ndipitiriza ntchito yanga koma kuyankha funso lanu mwachidulene sine wachipani choyamba komanso sine wa MCP anthu amwana ngati ubale umene ulipo pakati pa inu ndi malemu a John Tembo ndimene ukapangitsa kuti muzikhala ngati ndi MCP palibe ubale una ulonse ineyo ndinasankhidwa chifukwa choti I'm a judge of the High Court a qualified judge of the High Court pamene palibe kutsutsa kwina kulikonse no there's a reason why ndikunena choncho chifukwa chokuti ndikukhulupirira kuti sitimayang'ana kuti uyu anabadwira kuti ndipo anabadwa ndi ndani ndipo anatani timayang'ana kuti what is the qualification for this job qualification ya make chair is a judge of the High Court that I happen to be that is my qualification ndiye ngati mukufuna kundiyang'ana mundiyang'ane from that perspective is she qualified for the job if the question is about my qualification zichokere kumeneko zisayang'ane kuti ndine ndani chifukwa tikayamba choncho ndoti tidakwitsa mnafuna mumalize ndi kuyankhula ndi Malawi amene salokonzeka kukalembetsa kuti akaponye voti pazifukwa zosiyanasiyana koma iyeyo wanena ndithu kuti zimene zozo dzipangana ameki tathokoza kwambiri dziyendani m'madera muzitani koma ineyo
simukandiona ndikupita panzere kukalembetsa ndipo chaka chamawa sindikavota zimene zozokapangeni. Ya ineyo kupempha kwanga kwa Malawi aliyense amene anakwana zaka 18 zakubadwa pita utsogolo ndi udindo wanu ndi ufulu wanu, koma ndime kwambiri pa udindo kuti adindo amene amatitumikira Malawi muno kuyambira president, MP komanso akansala timasankha ndife anthu. Mukapanda kukalembetsa mkaundula wa voti komanso mukapanda kukaponya voti mukusonyeza kuti mwataya udindo wanu. You have abdicated from your duty as a Malawian. Ndi udindo wa wina aliyense kuti atengepo gawo ndi mbali kusankha adindo kuti atigwirire ntchito, chifukwa mukanena kuti ineyo sindipanga nawo zimenezi sindikalembetsa ndiye muonera kuti ntchito agwira ni ndani, chifukwa chokuti voti ina iliyonse imagwira ntchito. Zikhoza kutheka kuti anthu kusiyana ndi voti imodzi imene ili voti yanu. Zikhoza kutheka kuti munthu amene akanapambana ndikugwira ntchito motamandika kutumikira dziko la Malawi limofunikira ndi voti yanuyo, ndiye mukapanda kuvota inuyo mupangitsa kuti munthu amene saloyenerera asankhidwe ndipo atenge awine. Ndiye kupempha kwanga ineyo ndi ma commissioners Malawi Electoral Commission yonse ndiyo kuti chonde amalawi tulukani ndithu mwa unyinji tikayamba kalembera wa voti mukalembetse, komanso tikazafika nthawi yovota mu 2025 mukaponye voti yanu, umene ndi ufulu wanu komanso kwambiri kwake ndi udindo wanu. Yathokoza mbiri Justice Annabel MTALIMANJA. Zikomo kwambiri ndathokoza. Apaso ndiye pamapeto pakucheza kwathu kwa padera lero pamene timacheza ndi Justice Annabel MTALIMANJA. Iwowa ndi mkulu wa bungwe loyendetsa zisankho kuno ku Malawi la Malawi Electoral Commission MEC. Ine ndi Joab Frank Chakaza, tsalani bwino. On the Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Iwe Zodiac, mwenziranga dziko limodzi, fuko limodzi, anthu amodzi, wailesi imodzi, pomveka pawiri mdziko lonse. 88.4 komanso